Ule bafethu shop kunjani mamela before siye storyini ndifuna ukuxelela into if uyayithanda imali njengam mamela registerisha with EasyBet sebenzisa le link xa ufika kule ndawo ithi promo code uthi skelem50 sebenzisa code yam skelem50 uzofumana sign up bonus 50 rand la 50 rand ungahlala nephini game paka EasyBet wenza imali khona sawezi spinayo most azibona mos ungaspina zawe 25 times for free. So ungalibali ke to register sebenzisa le link xa ufika phala ndawo ithi promo code uthi skelem50 basambe ngesin story mamela xa uwinile ungalibali sibhubhisa soyithula mali story time. Damn yibona umtshiti basimphigama igama lakhe Lonwabo ikhulumana setinarha ephaki 40s uyi-truck driver ke yenye company ethiwa iMonaco Distribution uhamba delivery shutywala ke i-tavern ki-wholesale naki-bottle store esasiphansi kalonwabo ke besingabhatali i-brand besinyamezele ngoba bengena-choice. One day uLonwabo wayebhizi eqhubela truck ezi-delivery yayikhona ke imoto yayimlandela kodwa eqaleni zangayiphaya attention uthe xa iqhubeke kuhamba wayibona manhema le moto yantela nekakube kudala yamflikarishela wacika kaninzi ukuba abaleke okanye mise ngoba wayicima ngamapolisa uqomba makayinike i-benefit of the doubt wamisa. Yo kanti ubhatyazile kahleka amadoda amathathu pha ayiphethe igani amhlisa indlovu yangena ke amdibasa nedust amthathela ifoni iwallet kunye nesithixo semoto zange bamshiye pha bavula la truck ayigcwele ithempu ubutywala la truck ithe kanti nayo nendawo yefridge pha kuyo nayasmus bamfaka pha phakathi kwefridge bayiva kuthi lobs imoto ihamba bayiva imisa xa buyamva nogumugumu xa ngoku bathutha utywala bava nabanye abantu bethethe ngilo welewele yo lobs pha phakathi kwefridge wayidanyaza ingqele imshoqala lahamba ixesha uTalobs wava kuthule wazama ukungcola ecela amancedo ne-energy yakhe ngoku ingathi yakhe ngoba yoyisakala lanqele phakla fridge and hour later xa bakudala bemkile otsotsi abahlali bayibona le truck ba kudala ivulile caba zange babuthathe bonke babutywala yo nazazi musinina ngotywala anibizwa ngasabeli uTalobs wamva lo welewele mona waphinda wathatha amandla wabethi canca ele truck emene khwazi babekhona abahlala bamvayo bamvulela uTalobs yo bamkhupha abahlala ecafe seyidibene nokulamba kodwa ngoku ayonqana yodwa abize ambulance yafika wancedakala uTalobs uthe sebhizi nalo trauma ke unewari zefoni ziwallet into yakhe yonke bathi oboss bakhe bakaye police station xa igqiba pha police station areport emsebenzini ngomvulo uTalobs waqombe kuse bayamphambanela belungu ngathi sisuka ke trauma efana nale baphinde bona i-consent yabo ba bakareport emsebenzini ngomvulo zangaya uTalobs wawuyeka lo msebenzi. Few months later uTalobs ngoku uselokishini kwaye impilo ayisekho lula so ngoba uTalobs itshatile nabantwana uTalobs waphinda wangena esigradweni wenza job hunting. uTalobs wabona i-advertisement ke xa bekhona enye icompany logistic ifuna ukudrive ke bezodrive long distance kwaye le indawo ebhatala double la ndawo bekuyo uTalobs ke wa-apply kangatsali nyhani bayibona experience kaTalobs ba ekudala ikhona kule game bamqesha. Le company intsha kaTalobs ke okaphangela kuyo ispecialize ngo-deliverisha izinto ezithengwe online ezi-high value i-fridge izitofu i-iPhone into zo-DJ laptops kanokusho kunye ne-PlayStation yona ikwingayo nexabiso ethengiseka eza ndawo uTalobs wayedeliverisha kulo msebenzi umsha uTalobs wa-asayinwe kunye nepartner basiphi igama layo Umzi ihlomana seNew Bright ne-ore ne-charisma ehlekisa makumlando bakunye naye unalatela seNew Bright ubhuti omdala onefamily kodwa uthetha language zotsotsi kubona nyani uTalobs nomzi basebenza benza delivery ke lahamba ixesha ke benza delivery basebenzisana kamandi kunye nomzi yabona ke xa kusophela inyanga i-items kunye ne-value yezinto abazinikwayo yadabulisha ngoba abantu abaninzi bathanda u-order ngela xesha bafuna izinto zabo zifike month end yafika i-month end kaload i-items letraka kamsini Lonwabo ezaziworth more than 350,000 le trip ke yaqala normal basenza i-delivery zabo ezazifupha phakula logistic company yabo basuka kula company yabo bayakenyisapha phephayi ekuthiwa kuseBlue Water Bay naphana beze-delivery khayisokolise mani be-smooth baphuma pha eBlue Water Bay bayindlela yabo ngoku ingathi izokhomba ngasetinarha bathe basahamba njalo la ndlela iseMotherwell ke pha ngase-Ado Road abantu bakhona bayazi i-hotspot i-hijacking kanti kwe-SUV itanebaleka kanjani kaphuma amadoda ngefestire dani sebekhonjwa ngomkhono wekati naye uTalobs wavele watraumatize yazi msileway zamisa phambi kwakhe zam-intercept zalimakamisa imoto naye uTalobs wasebenzisana nazo amhlise ekrakeni zamthathela ifoni isitixo nanye imali wayinayo baqambulisana tyoka abatsotsi ukuba masibacime ananana basibonile abantu esweni esinye sithi ayifundile akuxesha loo nto oku masihambe ayikhona nenkani caba imphiwanga uTalobs athi jonga futhi ngena apha ehlathini amngena nayo uTalobs apha ehlathini abantu baseMotherwell ayazi uba laa ndawo inabo nobuhlanti laa tsotsi wangena nayo uTalobs phaa kuba buhlanti walimakaguqa ngamadolo uTalobs
cabana tsotsi yaba distracted xa ibona odata abasengayo phaa kwababuhlanti qombe mandisizele inyanza yabaleka yongena etrakeni ayibetha umzi iphatna kalonwabo zangahliswe yena kulaa truck bahamba naye yo kuyabonakala ke umzi zitshomi zakhe ezi sava ngomzi safake advice uba yamadoda le truck ine-track afuneka sifumane indawo si-offloadeni very fast bathi abantu betrack bayifumana sekudala siyidambile le truck ezitsotsi bathanda uxamlisana ingathanga abantu uqhela usebenza kunye soyi-offloada phambili hanyani ke yamisa le truck kwi-highway bazama u-offload ezinye items laa veni bebehamba ngayo kodwa yangekho enough ngoba sasininzi za-appliances kulaa truck xa bekhona ke sisikeleni phaa kuzo xa beyithi yayiphangelela i-tracking company asasikele nto zomoto ungumakheniki somtshita bayikhangela le track while abanye bethutha izinto from le truck to kulaa veni bahamba ngayo bekhona ke nabajongileyo apha endleleni uba akho mapolisa abalandelelayo dam nyani ke sasikele msayifumana la track baqhubekeka nohambo lwabo bayiyeka laa nto offload indlela yayikhoma phaa ngasemaqonce ulonwabo waphuma yena ke laa hlathi wakhangela uncedo kwindlefuphi wafowunela phaa kube ofisini uthe sabalisa athi waphe ofisini abantu betrack bayibona bayihamba indlela engasingeyiyo so bayayilandela omzini etshomi zakhe into khange bayazi ukuba laa truck ineetrack ezimbini bona badiscover eyi-1 bacinga uba bayichamile ijive yo yabona ngoku athi amadama namanzi laa khampani yetrack yafowunela enye iofisi yayo phemonti hanyanke le khampani yetrack yabe seyifowunela namapolisa bakhanelana ke yona le truck ngelaa cala seqonce yabe nale yasepha ikhampani iyalandela yo omsiza ngebalenzi ixesha bathe beseke-highway ba-intercept nasi msilawe ihamba njani i-hustling boyfriends zadubula kuqala namapolisa ke oku aphinezela awe my-6 ke la madoda asweleka onke nomzi wonabela uqaqaqa ulonwabo noko le ikhampani nenqondo bathi bazomsakisa nto zesipsychology nje yadile nale trauma while ekilifu ebhatalayo